Abram al partì di li pe tiare di Negheb e si fermà fra Cades e Sur. Al lè a stâ a Geiar. Abram al disè de sô femine che e jere sô sûr, e Abimelec, il re de Geiar, al mandà a cjoli Sare. Ma Diu i vignì insium a Abimelec pe gnot e i disè: Tu murarâs par colpe de femine che tu âs cjolte, parcè che e je za maridade. Abimelec, che no le veve tocjade, al disè: Signôr gno, no tu fasarâs mo murî un nocent. No ise stât lui a dîmi: E je mê sûr? E ancje jê e à confermât: Al è gno fradi. Jo lu ai fat in buine fede e o ai lis mans netis par chest cont. Diu i rispuindè insium: O sai ancje jo che tu âs fat in buine fede, e o soi stât jo che no ti ai lassât fâ un pecjât cuintri di me, o soi jo che no ai volût che tu lessis dongje. Ma cumò tornigji le femine a chist om, al è un profete, e al prearà par te par che tu vivis. Se però no je tornis, tu murarâs impreteribil, tu e dute le tô int. Abimelec al jevà adorone e al clamà ducj i soi fameis, ur contà dute le cuestion e i oms si spitarin a muart. Po Abimelec al mandà a clamâ Abram e i disè: Ce mi âtu fat po? Ce ti aio fat jo a ti di tirâ su di me e sul gno ream une tristerie di cussì chê sorte? Tu mi âs fate une opere che no si fâs cussì. Abimelec i disè a Abram: Ce ti ese saltât sù di fâmi chiste part? I rispuindè Abram: O ai scrupolât. Tu viodarâs che in chist paîs no 'nd è timôr di Diu e mi coparan par colpe de mê femine. Par altri, jê e je mê sûr pardabon, fie di gno pari, ma no par part de mari, e jo le ai cjolte. Cussì, cuant che Diu mi à fat lâ par ca e par là, lontan de mê famee, i ai dit: Tu âs di fâmi chist plasê, par dut dulà che le rivarìn, tu âs di dî simpri che jo o soi to fradi. Alore Abimelec al cjolè bestiam minût e grant, fameis e siervis, e ju ufrì a Abram e i tornà Sare, la sô femine. Dissel Abimelec: Culì tu âs di fâ cont di jessi a cjase tô, va a stâ là che ti pâr miôr. E Sare i disè: Ve chi 1000 tocs d'arint par to fradi, e saran par te come un vêl sul voi di dute le tô int, in mût che nissun no ti fasi cjacaris. Abram al preà Diu, e Diu al vuarì Abimelec, la sô femine e lis sôs siervis, che no a podevin tornâ a vê fruts. Di fat Diu al veve fatis diventâ sterpis dutis lis feminis de cjase di Abimelec, par colpe di Sare, femine di Abram. Il Signôr al vignì a viodi di Sare come che al veve dit, e al fasè par jê come che al veve imprometût. Sare cjapà sù e parturì un fi di Abram, cuant che e jere bielzà sù di etât, tal timp che il Diu al veve destinât. Al fi che al jere nassût, parturît di Sare, Abram i metè non Isac. Abram al circuncidè so fi Isac sui 8 dîs, come che Diu al veve ordenât. Abram al veve 100 agns cuant che al è nassût so fi Isac. E Sare i disè: Diu mi à dât di ce ridi, parcè che ducj chei che vignaran a savê mi ridaran daûr. Po e zontà: Cui varessial dit mo, Abram, che Sare e varès dât di tete ai canais? E pûr i ai dât un fi te sô vecjaie. Il frutin al cressè, e i cjolerin il lat, e Abram al fasè un fiestone la dì che i cjolerin lat a Isac. Ma Sare e viodè il frut che Abram al veve vût di Agar, che le zuiave cun so fi Isac. E i dîs a Abram: Pare vie le sotane e il so frut, parcè che il fi de sotane nol à di ereditâ cun gno fi Isac. Chistis peraulis i lerin al cûr a Abram par vie di so fi. Ma Diu i disè: No sta vê nissun rimuars par vie dal piçul e de tô sierve. Ce che ti domande Sare, scoltile, parcè che mi à mandât di Isac che la tô gjernazie puartarà il to non par simpri. Ancje dal fi de sotane jo fasarai un grant popul, parcè che al è simpri dal to sanc. Abram al jevà di buinore, al cjolè un toc di pan e une bufule di aghe che i consegnà a Agar. I metè il frut su lis spalis e le mandà vie. Alore jê e va par ca e par là pal desert di Bersabee. Cuant che e viodè che le bufule no 'nd jere aghe, e distirà il frut sot di un arbul, e che al sentàs di fronti a lui, lontane tant che un tîr di arc. E al diseve dentri di se: No mi trai il cûr di viodi a murî il gno frut. Si sgrufuià denant di lui e à scomençât a vaî e a graciâ. Diu al sintì lis berlis dal frut, e l'agnul di Diu al clamà dal cîl Agar e i disè: Ce âstu po, Agar? No sta vê pôre, che Diu al à sintût i berlis dal to frut fintremai lassù che al è lui. Coragjo, cjape sù il frut e daile man, che jo o fasarai di lui un grant popul. Diu al vierzè i voi di Agar, e jê e viodè une poce, e le jemplà le bufule e je dè di bevi al frut. E Diu al stè simpri cun lui. Al deventà grant e si fermà tal desert, al imparà a trai cul arc. Si sistemà tal desert di Paran e sô mari i cjate une femine te tiare d'Egjit.